Yeah, because I say the same in English and in German, no? Then you can have it. That's a German course. All my students get a German course here. Englisch. Genau, ein Zahnrad. Das ist alles ein Zusammenspiel, das ist wichtig. Aber wirklich, Hut ab für deinen Job, finde ich echt klasse. Kompliment! Aber der Sprit wird immer teurer. 2,03,9 € haben wir jetzt schon. Ja, no, not too early. Not too early. Not too early. Stay here in this line. Everything is fine. And then you can change the line after the cross. But pay attention. Red car. Yeah, you have seen that? Now you can change, but not look too long. And if you look too long, then you leave your lane. And not race. 50 is limit. Also ihr seht schon, worauf man alles achten muss hier, ne? Und es macht dann Fälle Spaß. Wie Achterbahnfahren hier. It's like a roller coaster here. So much fun here. But you need rest, no? 10 hours you cannot drive here. No. Then you are silly. Then you are crazy. It's crazy, silly. If I pass driving in Düsseldorf, that I can drive everywhere. You can drive everywhere, yeah. That's a key class here, ne? That's a crazy city. So, deswegen, das ist auch der Grund, warum wir so wenig Fahrlehrer bekommen hier für Düsseldorf. Ne? Die haben ja alle Angst hier zu fahren. So, fluently, and then right. Take care of the others. Slow down. Party, Hochschule Düsseldorf, 50 Jahre, 50 years Hochschule Düsseldorf. Party, celebrate. Good. Live band. Okay. 50 Jahre Hochschule Düsseldorf.